Halo teman-teman semua. Wah, lihat. Hari ini kita langsung mendapatkan mainan nih. Keren sekali ya. Kebetulan sekali karena kakak membawa wadah. Gimana nih kalau kalian bantu cari? Setuju? Oke. Kita ambil dulu ya mainannya. Wah, kira-kira ada yang tahu ini apa? Yap, betul sekali. Kita mendapatkan ekskavator nih. Wah, keren sekali ya ekskavatornya. Lihat nih, biasanya ekskavator ini digunakan di konstruksi ya. Seperti untuk membangun gedung atau lain-lain. Wah, keren sekali ya. Lihat tuh, ini pengeruknya ya teman-teman. Wah, mantul sekali nih. Tuh, lihat. Wah, berwarna kuning-kuning. Hihihi, langsung saja yuk kita simpan di dalam wadah. Oke teman-teman, kita lanjut cari mainan lagi nih. Kira-kira ada mainan apa lagi ya? Langsung saja kita cari. Widih, lihat teman-teman, kita langsung menemukan mainan. Wah, kita ambil ya. Wadidaw, ternyata kita menemukan mobil truk tangki BBM nih, bertuliskan Pertamax ya. Wah, kebetulan sekali ya. Pertamax saat ini cukup mahal. Tuh, lihat, keren sekali ya. Mobilnya berwarna biru dan putih nih. Wah, tuh lihat teman-teman, keren ya. Bannya ada 6. Waduh, hebat sekali ya. Wah, tangki ini bisa memuat 16.000 liter. Wah, mantul. Langsung saja yuk kita simpan di dalam wadah. Oke, kita lanjut cari mainan lagi nih. Kira-kira ada mainan apa lagi ya teman-teman? Kita langsung cari. Wow, lihat, kita menemukan sesuatu yang berwarna merah nih. Langsung saja kita ambil ya. Wadidaw, ternyata kita menemukan helikopter nih berwarna merah. Wah, keren sekali ya teman-teman. Lihat tuh. Wah, baling-balingnya ada 2 nih. Wah, keren sekali ya. Kira-kira siapa nih di sini yang bersiap jadi pilotnya? Hehehe. Tuh, lihat teman-teman. Langsung saja yuk kita simpan di dalam wadah. Yuk kita lanjut cari mainan lagi nih. Kira-kira ada mainan apa lagi ya? Wow, lihat. Kita langsung menemukan sesuatu yang berwarna merah. Kita ambil ya teman-teman. Widih, ternyata kita mendapatkan mobil pemadam kebakaran nih. Keren sekali ya. Tuh, lihat, berwarna merah mobil pemadam kebakarannya. Wah, mantul sekali teman-teman. Pemadam kebakaran ini digunakan untuk memadamkan api ya, si jago merah yang sedang melahap. Hihihi, lihat tuh, keren sekali ya teman-teman mobilnya. Wow, tuh ada tangganya juga loh. Tuh, keren ya. Wow, pantang pulang sebelum padam. Waduh, hebat sekali ya. Tuh, lihat. Langsung saja yuk kita simpan di dalam wadah ya. Oke teman-teman, kita lanjut cari mainan lagi nih. Kira-kira ada mainan apa lagi ya? Kita cari. Wow, lihat teman-teman, kita menemukan sesuatu lagi nih. Wah, langsung saja kita ambil ya. Wadidaw, ternyata kita menemukan slender nih. Wah, lihat tuh, keren sekali ya. Biasanya slender ini digunakan di pembuatan jalan ya. Wah, untuk meratakannya. Wah, hebat sekali ya teman-teman. Tuh, lihat, berwarna kuning-kuning. Hihihi. Wah, langsung saja yuk kita simpan di dalam wadah.
Wah, hari ini kita menemukan banyak sekali mainan nih teman-teman. Gimana nih kalau besok kita main lagi? Setuju? Oke, jangan lupa like, komen, dan subscribe ya. Biar besok kita main lagi. Sampai jumpa di video selanjutnya teman-teman. Dadah!